緊急警報システムが作動しました。次の案内が出るまでお待ちください。繰り返します。ただいま緊急警報システムが作動しました。次の案内が出るまでお待ちください。The emergency alert system has been activated. Please wait until the next announcement. Repeat. The emergency alert system has been activated. Please wait for further instructions. 비상 경보 시스템이 작동했습니다. 다음 안내가 나올 때까지 기다려 주십시오. 반복합니다. 지금 비상 경보 시스템이 작동했습니다. 다음 안내가 나올 때까지 기다려 주십시오. 紧急警报系统已启动，请等待下一次广播。重复一遍，紧急警报系统已经启动，请等待下一次广播。ただいまキボトス全域に警戒レベル3が発令されました。直ちに窓のない地下室に避難してください。本警報は警戒レベル3が解除されるまで有効です。指示があるまではここで待機してください。繰り返します。ただいまキボトス全域に警戒レベル3が発令されました。直ちに窓のない地下室に避難してください。本警報は警戒レベル3が解除されるまで有効です。指示があるまではここで待機してください。午後3時25分ごろ、学校内において正体不明の生徒が出現しました。この生徒に目を向けると、時速 100km で追いかけ、最終的には正体不明の攻撃により死亡する可能性があります。これに伴い午後3時30分に警戒レベル3がキボトス地域全域に発令されました。市民の皆様は直ちに地下室に避難してください。地下室はキボトス地域に8カ所あります。今すぐ避難してください。本警報はレベルが解除されるまで有効です。できるだけ落ち着いて避難してください。現在連邦生徒会は強力な権力者たちを集め、未知のキャラクターを消滅させようと試みています。しかし、それが必ずしも成功するとは限りません。対象地域にお住まいの住民は急いで避難してください。避難する際には以下の4つを覚えてください。慌てずに地下室に逃げてください。外には出ないでください。食料や物資を確保してください。指示があるまでは地下室で待機してください。繰り返します。慌てずに地下室に逃げてください。外には出ないでください。食料や物資を確保してください。指示があるまでは地下室で待機してください。A level 3 alert has been issued for all of Kavotos. Please evacuate to a windowless basement immediately. This alert will remain in effect until the alert level 3 is lifted. Please remain here until further instructions. I repeat, a level 3 alert has been issued for the entire city of Kavotos. Please evacuate to a windowless basement immediately. This alert will remain in effect until the alert level 3 is lifted. Please remain here until further instructions. At approximately 3:25 p.m., an unidentified student appeared in the school. If you turn your attention to this student, you may be chased at 100 kilometers per hour and eventually killed by an unidentified attack. In response, an alert level 3 was issued at 3:30 p.m. for the entire Kavotos area. Citizens are urged to evacuate immediately to basements. There are 8 basements in the Kavotos area. Please evacuate now. This alert will remain in effect until the alert level is lifted. Please evacuate as calmly as possible. Currently, the General Student Council is attempting to gather powerful authorities to eliminate the unknown character. However, this may not always succeed. Residents living in the target area are urged to evacuate as quickly as possible. When evacuating, remember the following 4 things. Do not panic and escape to the basement. Do not go outside.
Secure Secure food and supplies. Stay in the basement until